Psaume 91. En basel bon Dieu. Moun qui cherchait protection bon côté bon Dieu qui en haut dans ciel là. Moun qui était caché en basel bon Dieu qui gagne tout pouvoir. Quand dit Seigneur, c'est ou qui toute défense moins. C'est ou qui toute protection moins. Ou c'est bon Dieu moins. C'est dans où moi mettez toute confiance moins. C'est lui-même qui peut quitter ou prendre en pelin, qui peut quitter maladie qui pour touyer ou tomber sous. La couvrir ou en baseli, rien pas privé ou côté ou caché. La toujours kembe parole li, c'est ça qui protection ou, c'est ça qui défense ou. Ou pas besoin peur bagay qu'a fait moun pel la nuit. Ni que ou pas besoin casser pour malheur qui arrive ou la journée. Ou pas besoin peur mauvais maladie qui tomber sous moun dans mi-temps la nuit. Ni épidémie qui touyer moun gros midi. 1000 moun te met tomber sous bord gauche, 10 000 sous bord droit ou, rien pas privé ou. Ou rete comme ça, ou regarder, ou ouais Jean y a ben méchant yo ça ou mérité. Parce que ou prend Seigneur pour défense ou. Parce que ou prend bon Dieu qui en haut dans ciel là pour protection ou. Aucun malheur pas privé ou. Aucun méchant pas approcher bon côté caillou. Bon Dieu a passé anges li au l'ordre pour yo veiller sur vous, pour yo protéger ou côté ou passer. Y a porté ou nan main yo pour pas casser orteil pied ou sous aucun roche. Wap marcher sous lion ak sous serpent. Wap craser gentil lion yo ak escorpion yo en bas pied ou. Bon Dieu dit, m'a sauver moun qui remet moi. M'a protéger moun qui connaît moi. L'el relem m'a répondre li. L'el l'entraille m'a là avec lui. M'a délivré, m'a fait respecter, m'a fait vivre longtemps, m'a fait ouais, jamais délivrer au nom de Jésus.